Oui. Ah bah, ma chère amie, qu'est-ce que tu fais là ? Tu es pas à la mairie ? Si, mais je suis venue voir si tu avais reçu ton colis. Le colis ? Mais quel colis ? Celui que tu as devant toi. Ah, celui-là ! Oh non, c'est rien, ça, c'est... Des assiettes. Pour remplacer celles que tu as cassées lorsque tu as fait la vaisselle. Moi ? Ouais. Et tu l'as fait livrer chez mon père pour pas que je sois au courant. Ici, c'est mon village. Je sais tout ce qui s'y passe. Il n'y a pas une poule qui pond un œuf sans que je sois au courant. Baba, à ce soir, chéri. À ce soir, ma chérie. Eranu l'ultime. Mì chì dorme ellu, oh là là. 1 litru è mezu di vinu rossu. Ah, li rivia à Tabarani. A so cipolla, un spichju d'agliu, una carotta, 3 cuchjarinate di salsa pumata. U so fazzulettu! Oh, Lulù, chì faci quì? Ti stò à sente, dorme. È ch'aghju cuntatu? Ah, cum'è sempre, a to ricetta di u stufatu di cignale. Ah, ùn mi sò scurdatu di nunda. Di u cignale. Ah, Cristù, m'hai svegliatu, era per appezzallu. Tamanta famme. Ci possu piglià un libru? Iè, cosa vole? Ùn la sò. Dì. Ah, stu grossu quì. Critique de la raison pure. Iè, què. Kant, sì sicura? Iè, dammi què. Tè. Ti ringraziu. Oh, ma chì hè stu libru? Ùn m'aiuta mancu appena. Ma oh, ti rendi contu? Cun què poi viaghjà n'importa induve senza sorte d'ind'è tè. Iè. Tè, basta à fà a mo casa virtuale è tù ùn hai più bisognu di vene quì. Eccu l'idea chì hè bella. Possu fà e piccature, u manghjà, a pulizia, d'ind'è mè. Voilà. Eh? Pusata nant'à u mo canapè. Voilà. Più passa e vene. Finita a puzza di pedi. Hè vera chì a realità virtuale ùn hè micca male. Allora, stammi à sente. Prima, i mo pedi sentenu a mandarina, è seconda, à a fine di u mese, u to sceccu sarà virtuale anch'ellu. Point d'exclamation. Au fait, tu as vu le pauvre Polo Agostini ? Ah oui, justement, je l'ai vu hier, devant l'église. Mais pourquoi le pauvre ? Eh, parce qu'il est mort cet après-midi. Oh non. Encore un vieux qui nous quitte. Ça me fait de la peine. Moi, j'aimais bien ce gars, hein. Bon, il a eu une belle mort, hein. Ah bon ? Il a rendu l'âme en faisant l'amour. Non. Polo ! 89 ans. Pendant l'orage de cet après-midi. Ah ouais, en plein ébat, il a eu une crise cardiaque et ça l'a... Ouais. Ça me donne envie de faire l'amour. Oui, moi non. Pardon. Oui, oui, oui. Oh, chì caldu, oghje pichja, nè? Pichja in capu, sì. Ma dopu meziornu ùn hai micca fattu qualcosa, tù? Aghju fattu. Mélange. Ah, gasuale o spirite? Pastizzu è whisky. Chì pichja più chè u sole, nè? Hè tandu ch'avemu scupertu chì c'era una pianta di pumata in ghjardinu. Iè, era sottu à l'erbacce. Ma avemu pulitu, avà face certe pumate tamante. Avemu ancu scupertu chì u caminu era sempre in statu. È iè, avemu sfumaticatu, eh. È avà, quandu face u fredu, ci femu certe fugarè. Ma u megliu, oh, hè stata sta perdita d'acqua sottu scala. È eiu pensavu chì era u tettu, a mo surella u cunduttu ind'u muru è... Allò? Allò? Ah, 6 minute. Micca male, eh? Quale era? Un teleoperatore chì vulia vendeci una clim. È li conti a to vita. Cusì ùn chjamanu più. È taglia a cunversazione, eh? Nò, tornanu à chjamà. È s'elli chjamanu listessu. Tandu li conti a prima volta chì tù ai avutu e to regule. Guarda. Orlando, avete vistu? À l'entrata di u paese ci hè un porcacciu chì hà lasciatu una strapunta, una vechja gherea è uni pochi di vechji stracci. È cumu a sai? Ci hè a fotò nant'à u contu Facebook di a meria. Sò purcacci, sò. A sanu quale hè? Nò. Ma dicenu ch'anu da stallà una camera per surveglià. Ah, eh? È quandu l'anu da stallà? Bah, quì dicenu dumane o dopudumane, o più. Ah, bè, stammi à sente, aghju da andà perchè aghju affari à fà. Ah, ùn vi scurdate di sbarazzà a cantina, chì hè una vera rumenzula, eh. Nò, ùn t'inchietà, mi n'occupu, mi n'occupu. Vulete vede chì...